Shalom, pacha le Devleski pe tumende. O Del te suntsol savoren. Te si ke ashunen ma. Shalom, o Del te suntsol tume, pacha le Kristoski pe tumende. Ande kado djes kai puterdas o Del angla mare yakha, angla maro dikhimos. Te si ke ashunen ma, shai keren mange ek like, s'il vous plaît. Ashunen ma mishto? Shalom, Stevo, shalom, Lolia, pacha le Devleski. Ashunen ma mishto? Aleluya. Pacha le Kristoski, pacha le Devleski te avel pe savorende. Aleluya. Voilà, ma, je crois, uni minutsi, ai las ame ando rudjimo. Te putras amaro djes le Devlesa. Te putres cho djes le Devlesa. Te putres cho djes, cho kher, cha familia ando rudjimos le Devlesa. Te la presencia le Devleski si tista importanto. Anda kodo mangav tume te thon uni jenen andre. Janav ke kado programo jal but kal pral anda Paris. E kamav chaches ande kadala 20 minuti, vai 15 minuti so de si, te las amenge tsaito, ai te luvudis o anav le Devlesko. Shalom, pralale, kon godi si ano pral, te avel pe tumende adjes, adjes diminiatsi, adjes ande kado djes, te avel i pacha le Devleski, te avel o rat le Kristosko pe tumare familii, pe tumare khera. Adjes puterdjilas amaro djes te la presencia le Devleski. Adjes puterdjilas kado djes te la kamimo le Devlesko. E Bibla phenel: à chaque matin, à chaque réveil, ta bonté, tes bontés se renouvellent à moi. O lashimos le Devlesko renouvelil pe sako djes, kana godi putras amare yakha, i bonté le Devleski avel pe amende, bonté le Devleski kerel ame te das ano trayo. Adjes phenav tuke, te si ke putrerdam amare yakha, putrerdam le ke das ame o Del trayo. Ai keren inke partage, shai ajukravin ke, ai vi muro pral o Lolia, kamav te naisiv kadale praleske, o Del te suntsol les. Anda kado programo O Yesus ka muro kher. Ai adjes kamas te keras kado rudjimos khetane tumensa, thodas mange o Del pe muro ilo te kerav kado rudjimo, te putras kado djes le Devlesa. Shalom, Poncho Pastor, o Del te suntsol tu, muro pral. Besh amensa, Poncho, kamas te rudjinas ande kado djes. Kamas te las ame ande kado djes ande rudjimos ke trubul ame. Importanto si te rudjisavas. Suntsol tu o Del, Sefora, e pacha le Devleski pe tu, muri phe. Romek, e pacha le Devleski vi pe tu, muro pral. O suntsomo le Devlesko, gloria le Devleski te avel pe savorende. Keren teilen, keren inke yek data te aven inke avera jene andre. Ajukras ke me ginim, nai inke dosta manush kai trubun te aven. Ai muro pral o Lolia, phenel mange kana shai la ma, ferdi phenel mange, phenel mange ok, ja, ai la ma, nai vorba. Adjes ek djes shukar, ek djes baro, andi presencia le Devleski, ando kamimo, te la mila le Devleski, pala so jal pe, pala so kerdjol pe. Shalom Popoi, O Del te suntsol tu, pasteur. Aleluya. Aleluya. Kado si la prière du matin. Ke vazdas amare glasora te phenas tu varekai. Sar kana phenes troboi tuke manusheske, vai djes lasho des les, adjes kamas te phenas troboi tu, Sunto Duho. Troboi tu, Devla, nais tuke ana chi prezensia. Ais achi masa. Trobul te phenas kadi buchi le Devleske, te naisinas leske. Ana kodo, mure phral, manglem tume te meken tumen ke ek data pi chokat, ai Lolia phenes mange kana shai la man e buchi, ai kerav les, nai vorba. Numa interesanto buchi si, chaches phenav tumenge, buchi si pa amaro mishtimos, amare shavorengo, anda amare khera, amenge si kado privilegio. Ok. Luvudime t'avel o anav le Kristosko ane kado djes. Baro t'avel lesko anav. Ai kamlemas, mure phral, mai anglal sar te rudji ma tumensa, manglemas te anav tumenge yek kurto pasajo, yek kurto gindo pa o rudjimos. O rudjimos kai trobul te keres diminyatsi. O rudjimo kai trobul te kerel sako manush kana vushtel. La prière du matin. La prière du matin si la ek particularité, te phenav tuke. Soste ke mai anglal sar te ushtes ai te des ani activité, ande chi actiona, te des ande che bucha, mai anglal vi sar te des duma, sar te vorbis, so te keres, mai anglal tu os ano kontakto le Devlesa. Ai kado si ek buchi tista, tista importanto. Importanto buchi si ke o manush o chacho kamel te thol pesko duho, pesko ilo direkto andi komuniona le Devlesa. Ai kamav te phenav tuke ek buchi ke ando Luk ramol pe ke o Kristo vushtelas diminyatsi, ushtelas le matin, ai vi le manush avenas le matin, diminyatsi avenas karing leste, ai rudjilas pe. Ai kamav te phenav tuke ke but bucha kerdjon pe kana rudjis tu diminyatsi. Dikhen ke chi kamav te jav tumensa pra lungo, pra dur, kamas ferde te keras ek rudjimos. Ai dikhen akana so phenel amenge e vorba le Devleski ando Esaïe. Kamav te djinav tumensa ano Esaïe, chapitre 50, ando verseto 4. Kate del ame detaio bari importanto, numa djinava francuzisko ai alaras amenge savore. Phenel: Le Seigneur Éternel m'a donné une langue exercée pour que je sache soutenir par la parole celui qui est abattu. Il éveille chaque matin, il éveille mon oreille pour que j'écoute comme écoutent tes disciples. Le Seigneur Éternel m'a ouvert l'oreille. Ken importanto si. Verseto 4, o verseto 5. Phenel: O Del das ma yek ship, ma das ma ek ship, te janav te vorbiv, te janav te dav duma kukelesa kai si perado. Mai tele phenel: O Del vo si kai das ma kan, ai ushtavel mure kan, ushtavel muro kan, te shai ashunav diminyatsi pe leste. Te ashunav sar kai ashunen leske disciplura. O Del puterdas muro kan diminyatsi. Dikh akana che punto kamav te phenav tuke adjes. Trubul mišto te alaras so kamel te phenel kadi vorba. Džanes ke fama après-midi či kerdjol pe kodi buči vorta, ke kana uštilan pra fugo, aj či thodan tano rudžimo, aj meklan sajto kala avera dželi, meklan sajto uni ka šefto, uni ka televiziono, uni ka aver buči. Ma naj sajto le Devles te avel te vorbil tus ane čo duho, čačes, čačes vorbil pa čo kan le duhosko, ke thodan les en activité pe la avera buča, puterdan če gindura la avre bučange, aj so trubulas o Del te phenel tuke le matin, sar te demari čo džes, kudo naklan. Kudo lupindan, či mangelas. No adžes so kamav te phenav tuke. Adžes kamas te kizinas kadala jekha bučasa. Aj te thos tuke kado kapitelo, anda Ezaia 50, verseto 4 aj 5. Ke o Del si kaj putrel če kan. Te šaj ašunes pe leste sar jek disiplo. Te šaj ašunes so si le Devles te phenel tuke. Kado si bibliko. Te šaj ašunes so phenel o Del ka čo trajo. Vušti le matin, rudžin tu. Aj ašun so si le Devles te phenel tuke ande čo kher. Me kerdem kadi expérience sar serviteur i Devlesko. Aj butival phenav tumenge kana kerdjon le buča. Kana kerdjon le buča, čačes bare buča, si diminiaci, le matin. Kana puterdan či jakha, aj thodan tano kontakto le Devlesa. Kana thodan tano kontakto le Devlesa, alares ke avel leski presencia. Alares ke avel lesko kamimos. Alares ke avel leski pača. Aj kote o Del lel peski tusa komunikaciona. Lel peski tusa e kontakto te vorbil tusa ka čo duho. Aj sako buči so godi kerdjol pe pe kadi phuv, vi le gadže kaj žan ka penge buči, či ušten tardo, à midi, vaj à 1 heure, aj žan ka penge buči. A vi ame le Rom, kana trubul te žas ano gav, vuštas sigo. Te šaj žas sigo ando gav. Anda kudo kamav te phenav tuke, so si tuke maj importanto, kudo trubul te keres, vušti tuke maj sigo. Ašun, adžes kamav te phenav tuke jek sekreto. Zumav te vušti 1 časo maj sigo, sar d'habitude. Te si ke uštes kal 10, ušti kal 9. Vaj te si ke uštes kal 9, ušti kal 8. Aj le tuke jek dopa časo, vaj 1 časo, ando rudžimo, aj ker kado jek kurko. Ker kado jek kurko. Aj dav tu muri vorba, pa parča le Devleski. Ke dikhesa ke but dželi si te parudjon ande čo kher, ande či familia, but dželi si te parudjon ande čo trajo. Vušti 1 časo maj sigo aj tho tu le Devlesa. Tho tu le Kristosa. Tho tu ani komuniona le Devlesa. Aj dikhesa o Del sar si te intervenil ande čo trajo. Sar si te intervenil o Del pe tute. O Del puterdas muro kan, te šaj ašunav, so te ašunas, lesko glaso. O Del kamel te lel pe, so lel pe o džes, kamel te lel pe tusa, žanes soste, te na avel kanikas aver vorba maj anglal sar ferdiles ande čo duho. Vo kamel o angluno te vorbil tusa, ma vi tu trubul o angluno, so puterdan če jakha, te phenes: Devla, nais tuke, ke puterdan mure jakha, aj adžes, pale inke jek data maj but, renouvelil pe mange či presencia. Adžes kado džes, Devla, lav les tusa. Žanes ke neris, neris kana thos tu tela e presencia le Devleski. Neris či hasares vrama. But džene keren sigo, aj phenen: Vuštav maj sigo le matin, diminiaci, ke trubul te žav tar, si ma kako te kerav, si ma kako te kerav, aj sigo keras. Non. Tho tu, aj rudžin tu. Ke kote ani kudo moment, neris i vrama. Thon pe le dželi pe thaneste. Thon pe le dželi pe thaneste. Kamav te dikhav tumenca ferdi ano Psalmo 127. Te na tadžuvav, aj atunči las ame ando rudžimos, aj kamas te luvudis le Devles. Aleluia, Devla, nais tuke, Raia. Psalmo 127. Importanto kapitulo si. Aleluia. Keren talen, bešen opral, mangav tume ande kado diminjaci le rugimasko. Dikhen so phenel o verseto 2-to, phenel: O verseto 2-to phenel: En vain vous vous levez de bon matin et vous vous couchez tard, et vous mangez le pain de douleur, et il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Si tu manush kai vushten diminjaci, tista diminjaci, ai jan te soven tista, tista, tista tar. Tista diminjaci vushten, jan keren pengo šepto, jan ano gav, keren ando stres, ano panik, ande kadala bucha, kana aven khere atunči mai si kuko, mai si kuko, ai jan lenge tista tar. Ma e Bibla sikavel kaktake, que à ses bien-aimés, kudola kai kamen le Devles, ai o Del kai kamel len, kai si le komuniona le Devlesa, sa kade del kudolen, ke kukolainke han ana marno, le pain de douleur, han ana marno la dukhako ke čino sa trubun te han. Ma kakala kai bizin pe po Del, kai roden le Devles d'à partir le matin, del o Del lengo marno sako džes, ai putrel o Del angla lende sako džes, vudara ai na dara, čo marno avel sako džes. O Del si te žutil tu sako džes. Si te avel benediksion ane čo kher sako džes. Si te avel sunsomos ane čo kher sako džes. O mai baro exempel biblik kai šaj les, žanes savo si? O Kristo, kai vuštelas diminjaci, ai žalas te rudžil. Kado si o mai baro par excellence, si o mai baro punto kai šaj šičuvas pe leste. Te las amenge exemple, kana o Kristo vo uštelas le matin, te žal te rudžil pe ka pesko dad. So de mai but tu, so de mai but ame, te žas te rudžisajvas, uštas ai te rudžisajvas diminjaci, te thas angla Del amaro džes, amari situasiona, amaro problemo, amari dukh, so godi si ame te thas angla le Devleske jakha. Ana kudo adžes kamav te mekav tu pe kadala vorbi, tho tu ando rudžimos, puter čo džes le rudžimasa, keras ana kado na ferdi jekh data, ke sam akana po live, ma phenav tumenge, sar servitor o Devlesko, pa parča le Kristoski. Thon tume diminjaci, le matin, ai luvudin o anav le Devlesko. Thon tume le matin, ai vazden tumaro glaso te luvudin o anav le Devlesko. Ai dikhena soske buča si te kerel o Del ande tumaro trajo. Si tume mai but sistemora rudžimaske, si tume manuš kai rudžin, kai nakhen intrego rat ano rudžimos. O David phenel: Vazdav mure vas maškar i rat karing tute, Devla, te luvudiv čo anav. Ai si tu manuš kai rudžin pe tista diminjaci, te aven ani komuniona, ano kontakto le Devlesa. Adžes kames tu te parudžon situacioni ane čo trajo. Kames tu te parudžon le problemi kai si tu ande či familia, ande čo trajo, le čo džes le Devlesa. Le čo džes le Devlesa, rudžin tu, av ka prezencia le Devleski le matin, ai puter čo džes tela leski prezencia. Sosko šukarimos, mure phral, mure phea. Te putre čo džes tela prezencia le Devleski. Dikhen oportunité, dikhen šukarimo, dikhen lašimo kai del ame o Del, te putras amaro džes tela lesko kamimo, tela leski prezencia. Anda kudo adžes, kamav kakala 5 minuti te rudžima tusa, anda anav le Kristosko, te keras kado rudžimo special tumenge ane tumare khera. Mangav tume, s'il vous plaît. Te rudžima tumenca, kakala 5 vai 10 minuti, te avel kote kai san akana, i prezencia le Devleski ane čo kher, ai vi kate kai trubul ma man, Čačes phenav tumenge alarav leski prezencija, lesko kamimo, lesko lašimos. Buči si kaj čačimasa raduil ame. Ana kodo či kamas te žas maj dur, phanavas amare jakha. Šalom sa mure phral kaj avilan opral. Keren jekh data partaž akana, aj thas ame ano rudžimo, kamav te rudži ma tumenca ando anav le Kristosko. Phandav či jakha akana kote kaj san, aj rudžisavas. Nais tuke, Dade, avav angla tute adžes, Dade, avav angla tute, Papa, sar kaj ramol ane či vorba, avav angla tute, Dade, ando anav če šavesko le Kristosko. Putrav kado rudžimo au nom de Jésus. Putrav kado rudžimo, Devla, ane kado džes, te la či prezencija, muro Raj. Te la čo barimo, Dade, te la či gloria. Kamav te phenav tuke, Devla, ane kado džes, nais tuke. Nais tuke, Raja, ke san amenca. Nais tuke, Raja, ke či mekes ame. Nais tuke, Raja, ke puterdam, Devla, kado džes ando rudžimo tusa, muro Del. Puterdžilo adžes amaro džes tusa, Kristo. Nais tuke, Devla, če bar dan ame, če privilež dan ame, Kristo. Te rudžisavas te la či prezencija. Te rudžisavas, Raja, te la čo kamimo. Mangav, Devla, i onction če Suntune Duhoski. Mangav, Devla, či prezencija. Mangav, Devla, či gloria, čo kamimo. Mangav, Devla, či gloria te avel pa amende ane kado džes. Ande sa l khera, Devla, kaj rudžin pe akana manca, Devla, le phral. Sa le phral kaj rudžin pe manca adžes. Mangav sa le phral, le pheja kaj dikhen ma te phanavas amare jakha te rudžisavas. Sa le phral, Devla, kaj dikhen ma adžes, rudžisavas. Phandas ame khetane ano duho. Phandas ame khetane, Devla, ande jekh komunion, ande jekh kontakto, te das tu gloria, muro Del. Nais tuke, Devla, ke ane kado džes luvudina čo anav. Tu san o Del kaj bešes po luvudimo če šavengo. Tu san o Del kaj bešes, ales tuke than kote kaj si duj vaj trin kidine ane čo anav. Adžes, Devla, kerdam e komunikaciona, Devla. Kerdam ek lanco à travers, Devla, kado live. Kerdam, Devla, jekh lanco komunikaciona tusa, muro Dad. Te rudžinas tu, te luvudinas čo anav, muro Del. Adžes, Raja, ando anav če šavesko le Kristosko. Sako vudar so godi zumandas o dušmano te putrel, phanadan les tu, ke lam ame tusa adžes, ke puterdžilo kado džes, puterdžilo tusa, puterdžilo kado džes kaj revelaciona, puterdžilo kado džes kaj benedikciona, puterdžilo kado džes kaj vorbi le Devleske, puterdžilo kado džes kaj suncomo le Devlesko, puterdžilo kado džes kaj kamimo, kaj mila, kaj jertimo, puterdžilo kado džes ka Kristo. Aj kaj puterdžilo ka Kristo, o Kristo si o vudar ka suncomo, ka lašimo, ka kamimo, ka protekciona, ka suncomo le Devlesko. Adžes, Devla, Kristo, nakhas tutar, kaj san o vudar pe kado džes. Aj kamas te nakhas inčal, te das avri ando amaro atmosfero, aj te das ane čiri prezencija, Raja. Adžes sikadžo sar ek vudar, Raja. Sikadžo sar ek vudar kaj trubul te nakhas pa tute, Raja, te das avri ando amare situacione, ando amare problemo, ando amaro nekazo, ando amare briga, Raja. Adžes, Devla, kamas te nakhas. Te nakhas kaj benedikciona, ka suncomos. Adžes puterdžilas o džes kaj revelaciona phendi ka amaro duho. Adžes o Del vorbil ka čo duho. Adžes o Del vorbil ka či familia. Vorbil pa akana ka čo trajo. Mangav ek vorba de révélation, mangav ek vorba kal servitoro kaj si opral, mangav predikacioni duhoske neve te puterdžon ano duho le servitorongo. Mangav, Devla, sako phral, sako phe kaj si opral, Dade. Kaj žanes lengo ilo, kaj žanes lengi situaciona, kaj žanes lengo problemo. Mangav adžes, Dade, čo Sunto Duho te azbal le. Mangav, Raja, či vorba kaj sas transmis, Raja, te vazdel le kovles. Adžes i atmosfera le Suntone Duhoski te avel kote ane čo kher kaj san. Te avel i atmosfera le Suntone Duhoski kote kaj bešes, kote kaj san ane či soba. Tu kaj či maj biris, kaj daras. Tu kaj daras katar o džes, kaj či žanes so avel, kaj či žanes so pasil pe. Na dara. Čo avenir si andel vas le Devleske, o kontrolo si ka Del. Puter adžes čo džes le Devlesa. Aj o Del Si te pizdel palpale chi dar, chi angoisse, chi depresiona, cho nekazo, chi briga. Ajes anda nav le Kristosko del pe palpale tutar o tuniariko. Ande cho ker si t'avel i prezensia le Devleski. Ande cho ker si t'avel akana i prezensia, ai o kamimo le Devlesko si te buflol ande cho ker, o lampashi le Devlesko si t'avel tute ande cho ker. Si t'avel ande cho ker o kamimo le Devlesko. Ajes, kai vazdan cho glaso le Devleske, vazde cho glaso akana, ai pen kakala vorbi le Kristoske, pen leske, ta shunel, pen leske: Kristo, kamav tu. Kristo, kamav tu. Kristo, kamav tu. Kristo, luvudiv cho anav. Nais tuke, Kristo, anda cho rat. Nais tuke, Kristo, anda cho merimo. Nais tuke anda cho vushtaimo, Kristo. Nais tuke ke ajes muro ker vazdav les tusa. Nais tuke, Kristo, ke ajes muri familia tela chiro kontroli. Nais tuke, Kristo, ke puterdem tuke muro ker. Tu san o angnuno ane muro ilo, tu san o angnuno ane muri familia, tu san o angnuno ane muro traio, ajes putrav tuke muro ker. Ajes putrav tuke mura familia, ajes putrav tuke mure shavoren. Sa angla tute, Kristo. Ajes le ma kadal jesesa. Ajes le ma mai anglal tusa, chi le ma chi yekhe manushesa andi vorba, chi le ma chi yekhe manushesa ande chi sosko baio. Tu san o angnuno kaske puterdem muro ilo. Eta sostar trubul te rudjis tu diminiatsi, te putre cho ilo ferdi leske mai anglal. Ferdi leske. Te garadjos lesa mai anglal. Na puter cho mui le manushensa sar ferdi mai anglal, sar te putres les le Devlesa. Te na mai shichuas te putras amaro mui la lumasa, le manushensa, kal sheftora, kal bucha, putras amaro mui mai anglal le Kristosa, ai atunchi avel ame vorba so te penas le manushenge. Ana kudo garadjuvas tela prezensia le Devleski, tela lashimo, tela kamimo, tela mila le Devleski. O suntsomo le Devlesko, mekav tumenge kakala 2-3 minuti, vai 5 minuti, te rudjin tume. Ai kamav te jutiv tume vi me ande kadi buchi, kakala 5 minuti, te rudjis tu tu akana, kote kai san. Kote kai san, rudjin tume. Ai mangav te rudjin tume chachimasa andal nasvale, andal nekejime, ande kado jes, andal manush kai si andel temitsi, andal manush kai si andi depresiona, andal manush kai chi mai birin. Ajes le ketani le Devleski, kangiri le Devleski, lam kado jes, ke janas ke o Del suntsol ame ajes. Janas ke o Del suntsol amare pasora, suntsol o Del amaro pirimo, suntsol o Del amare gindora, del ame gindora neve. Anda nav le Kristosko. I prezensia le Devleski t'avel ane cho ker. I prezensia le Devleski t'avel pe tute. O kamimo, lashimo le Devlesko t'avel pe tute. Aleluya, Raya. Oh, aleluya, Kristo. Aleluya, ana chi prezensia, muro Dad. Nais tuke ke chi prezensia pa amende la, muro Rai. Nais tuke ke chi prezensia, muro Del, kate la akana, ai kote la, Devla, kai si le pral, le peia akana. Nais tuke, Devla, ana kado jes ke puterdjol tela chi gloria, tela chi vushalin. Nais tuke, muro Dad. Nais tuke ana cho lashimo, Dade, nais tuke ana kado jes, Dade. Nais tuke, Kristo, nais tuke, muro Rai, luvudime t'aves, Dade. Suntsos, Devla, sa le shavoren le ternen. Suntsos, Devla, sa le glaten, muro Dad. Suntsos, Devla, le terne shavoren, le terne sheoran, Dade. Pel ternimat ajes mangav, Devla, chi proteksiona, Devla, po Paris. Mangav chi proteksiona, Devla, po Shvedo, mangav chi proteksiona po Norvego, mangav chi proteksiona po Frantsuzo, po Belgini, muro Del, po Holanto, Devla, pe sa le thema, Devla. Kon godi si konektime amensa, Devla, t'avel cho Sunto Duho, Raya. Puterdo, Devla, de katar kado jes. pe sakonesko foyer, pe sakonesko trayo, pe sakonesko kher. Chi benedikciona t'avel pa amende, muro Rai. Nais tuke anda chi pacha, Raia, kai des ame. Nais tuke, muro Del, ke phurdes, Raia, cho ruach. Phurdes, Devla, cho phurdimo le trayosko. Pa amende, pa amaro trayo, Dade. Anda anav che shavesko le Kristosko. Te lel pe akana, muro Del, i atmosfera i negatif, i atmosfera le tristomaski, i atmosfera i phari, ai t'avel i atmosfera le raduimaski, chiri, Dade, ande chi prezencia, pa amende, pa amare shavore, Dade. Ando anav che shavesko le Kristosko, Raia. Cho Sunto Duho, ai chi gloria, chi prezencia, si pa amende akana, Dade. Ajes puterdan amare kan, te shai ashuna cho glaso. Kon ashunel cho glaso si ek manush barvalo. Kon ashunel cho glaso si ek manush barvalo, suntsome, benime. Anda kudo, Devla, sar so phenel, Devla, chi vorba, mure kan putres le, Raia, diminiatsi, le matin, te shai ashunav cho glaso. Te ashunav cho glaso. So kames te phenes mange, Raia. So kamel o Del te phenel tuke. So kamel o Del te phenel tuke ka cho trayo. Ajes avel o glaso le Devlesko ande cho kher. Oh, aleluya, Raia. Ajes avel o glaso le Devlesko pe chi familia. Ajes avel o glaso le Devlesko pe tute. Ai vorbil ka cho ilo. Vorbil o Del ka cho trayo. O glaso le Devlesko puterjol. O glaso le Devlesko puterjol. O glaso le Devlesko ashunjol pe cho trayo. O hango le Devlesko ashunjol akana ande cho kher. Phandav che akha akana ke si le Devles yek vorba te phenel tuke. Ajes si le Devles yek vorba te phenel tuke pe chi situaciona kai de but tsaito chides avri. O Del sikavel mange kado ajes. Na yek, ma mai but manushi kai rode te den avri anda ek situaciona. Ma sakoneski situaciona si diferent. Anda ek situaciona, anda ek problemo. Ai o Del phenel tuke ajes si cho jes. Ande kadi diminiatsi si cho jes. Kai phandadan chi akha, ai akana kai thos kan ka muro glaso. Ande kadi komuniona, kamav te jutiv tu, phenel tuke o Del. Tho tu mantsa andi komuniona, kana putres che akha, phenel tuke o Del. Vushti, ai tho tu andi komuniona, t'aves mantsa, ai me tusa, phenel tuke o Del. Ai si te anklel tuke but jeli ande cho trayo, ke me sim tusa, phenel tuke o Del. Aleluya. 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 Putren tumaro jes mantsa. Putren tumaro jes mantsa, phenel tumenge o Duho le Devlesko. Putren tumaro jes mantsa, phenel tumenge o Duho le Devlesko. Nais tuke, Raia. Nais tuke, Raia. Nais tuke, Raia. Nais tuke, Raia, nais tuke, Kristo. Luvudime t'avel cho anav, luvudime t'avel, Raia, chi gloria, chi prezencia, cho kamimo. Nais tuke, Devla, anda sako revelaciona, nais tuke, Devla, anda sako vorba kai phenes amenge anda amaro duho, muro Del. Cho rat t'avel pa amende, muro Del, cho rat t'avel pa amare familii, cho rat t'avel, Devla, pe sako kher, pe sako familia, Devla. T'avel chi prezensia, chi vushalin, Dade, pe sako servitoro, Dade, pe sako manush, Dade, kai ashunel ame, Dade. T'avel chi prezensia, muro Del. T'avel chi gloria, Dade. T'avel cho kamimo, Kristo. Aleluya. Alarav i prezensia le Devleski, mure phral, mure pheia. Chachimasa phenav tumenge, alarav i prezensia sar avili ande muro duho, pe muro stato. Alarav i pacha le Devleski. O Kristo phenda: Je vous donne ma paix. Dav tume muri pacha. Na sar kai del la e luma, numa me dav tume muri pacha, i chachi pacha, phenel o Kristo. Janen ke pacha le Kristoski anel but. O Paul phenel: la paix qui surpasse toute intelligence humaine. I pacha kai del opral pa sako godjaverimos. Shai avela o mai godjaver manush, o mai godjaver rai, o mai baro godjaver manush. O Salomon, vai chi janav savo mai godjaver manush chi birila, te anel amenge, vai te del tu i pacha, vai te del tu vorba pachaki te shai apezil pe cho duho. Non. O Paul phenel: la paix qui surpasse toute intelligence. Le manush le godjaver chudina pe tutar. Katar tu les kudi pacha. O trublo, o panique jala katar godi, ma tu avesa andi pacha. Janes sostar? Ke diminiatsi, le matin ushtes, ai rodes le Devles, ai o Del so kerel? Depozil. Depozil ane chi anima i pacha. Ande cho ilo tol i pacha. Ai kudi pacha kai tol ane cho ilo, shai avela so avela, shai jala so jala, shai kerjola pe so kerjola pe, egal, tut si tu i pacha kai avel katar o Del, ai kudi pacha si la ek anav. Voi buchol: la paix qui surpasse toute intelligence humaine. I pacha kai nakhel opral pa sako godjaverimo manushisko. Janes soste? Ke kamel te phenel, nai katar i godji le manusheski. Nai katar le bare rai so dikhas po TV, o panique, le marimata, le problemi, non. Avel tuke katar o Del. Chi avel katar chi familia, katar cho dad, katar chi dei, vai sar tu ajukres, avel tuke katar leski prezensia. Ai le matin, janes le matin ke kana soves, kana si inke chi yakha phanade, dans l'inconscience san. Inke chi janes. Ma kana putres che yakha dan dans la réalité. Ma kana dan dans la réalité, puter directo cho mui, ai luvudin le Devles. Te vujol cho duho. Ai te tol pe chi anima. Te repozil pe. Te nevarel o djes o Del chi anima d'à partir le matin. D'à partir kana tu vushtilan, ai thodan tu ano contacto, ano comuniona, directo te lel pe o Del katar chi anima. Directo. Kado t'avel, phenav ek vorba, cho petit déjeuner le matin. T'avel i prezensia le Devleski. Ker kado mai anglal sar sa. Keren les yek kurko sar kai phendem. Vushti ek chas o mai sigo. Ai tho tu le Devlesa, ai dav tu muri vorba, ande ek kurko tsaito dikhesa soske djeli si te pruvel o Del ane cho traio, ane chi situasiona. Tho étape par étape. Sar adjes kai zindam, theara, vushti tuke ek chas o mai sigo, o aver djes, ai vushti vorta, sako djes pe yek chaso mai sigo, ai yek kurko dav tu, 7 djes, ai dikhesa sar o Del anel tuke bari buchi ande cho traio. Phenesa mange tu, ai skirisa mange, ramosa mange palpale, vai ramosa ka Yesus ka muro kher, ai dikhesa che buchi kerla o Del ande cho traio, ai pe sa chi familia. O Del si te lel pe tusa surnaturel. O Del si te lel pe tusa ande peski vorba. Ai si te shicharel tu bucha so but chi shichile. So but chi shichile. Ke phenel amenge i Bibla. Francuzisko phenel: Dormir un peu plus longtemps, croiser les bras un peu plus longtemps, et la ruine te surprendra. Dikhes? Phenel, puterdan chi yakha sar but dikhlan, puterde penge yakha, of, ok, mai sovav inke. Ai kote kai duito lindra, ke mai bisterdan te ushtes, gelan tar mai dur ando soimo, mai thodan che vas, croisindan che vas kade, keres les adjes, keres les o aver djes, ai phenes, mamo, adjes brishin, shil, balval, kai te mai jav, so te mai kerav, ai te san ek semo depresif, chi mai kames o djes, chi mai kames kana vushtes diminyatsi, ai varekai chi jal tuke vorta, ai phenes mai feder si sova mange ane kado djes, ai vusharaves tu, chi mai kames te dikhes kanika, chi mai kames te ashunes kanikas, ai kote si o baio, kote si o problemo. Kote si kai o dushmano akana lel kontrola, mangav mange yertimo kai phenav kado, lel kontrola vo, ai chi mai lan tu kontrola le Devlesa pe cho djes. Ai kote nakhen tuke le gindora. Kote nakhen tuke le gindora. Ke lan tu mai but te soves. Ai vi ke manusheske terno kai si, trobul diminyatsi te ushtel, te jal, te phirel, te anel pesko marno. Na, mai sovav 10 minuti, mai sovav 20 minuti. Ai lel peske kade, lel peske kade, shichol kade, ai Bibla phenel, avela pe leste la ruine. Djanes so si la ruine? Chi birila te del peske po gor ane khencheste, ke nai les love pe kako, nai les love pe kako, nai les love pe kako, normal ke chi gelan ando gaf. Ke kado si, dikhes, ek assoupissement, ek soimos. Ai kon vushtel diminyatsi, à celui qui se réveille le matin, l'avenir lui appartient, phenel i Bibla. Kudo kai ushtel diminyatsi mai sigo, diminyatsi mai sigo biril te anel pesko marno. Ma me phenav tuke. Vushti diminyatsi mai sigo. Ai kana kersa kado mai butival, mek tu sovesa pi rat, o Del si te del tu marno frisho. Ai kana jasa ka cho shefto, kana jasa ka che bucha, o Del preparindas tuke kabal vi le gaijen pe cho drom. Puterdas o Del vudara pe cho drom. Thodas vi gajen ane cho drom, pe cho shefto, pe chi buchi, ke tu lan tu le Devlesa le matin, ai preparindas mai anglal o Del, ai puterdas tuke vudara. Dikhen so si o sekreto? O Del si te putrel tuke vudara. Mai anglal sar te jas ka kris, mai anglal sar te jas ka advokato, mai anglal sar te jas ka grai, mai anglal sar te jas varekai. Preparin tu cho djes le matin. Ai preparila o Del le manushenge ile tuke, sar tu preparindan tu le Devleske diminyatsi. Ana kudo adjes phenav tuke, s'il vous plaît, ker kadi djela. Tho tu le Devlesa, ai o Del si te pruvel djeli kai tu chi birisa te pachas. Amaro Del si ek Del surnaturel. Chi kamav pralungo te avav. Amaro Del si ek Del surnaturel. Ai pe kado kamav te phenav tumenge ke vo si surnaturel, ai chi mekel tu kana les tu lesa diminyatsi. O Del te suntsol tumen, mure phral, te avel o rat le Kristosko pe tumende, i pacha le Devleski pe tumare khera, te phiravel pe adjes i prezensia le Devleski, leski gloria, te buflol ane tumare khera, vai kai san ane tumare vurdona, kai godi avena, o Del te phirel tumensa ande kado djes. Te avel o kamimo, i mila, tai i gras le Devleski, tai leski prezensia te avel pe tumaro traio, ai pe sa tumare familii. Rudjin tume, mangav tume, anda anav le Kristosko. Beshen tumenge akana ano rudjimo, thon tumenge ek djili, ai mai beshen inke 10 vai 15 minuti ando rudjimo, akana mekav tume andi pacha le Devleski, ando suntsomo le Devlesko, tela kamimo le Devlesko, ai na bistren Ezaia 50, verseto 4 ai 5. Devlesa, mure phral, mure pheia, te suntsol tume o Del, ai te aven tela rat le Kristosko, ai tela protektsiona le Devleski. Ciao.